Une enfance le long des prés. Une enfance le long des prés, le long des haies, et le long de la mer aussi qu'il a connue, et le long d'une ville humble et marine aux baies, saumâtre où s'endort quelques bateaux chenus. Une enfance du Nord, chétive aux gestes tristes, errant, le front chargé de rêves fantaisistes, emplit ses yeux, emplit son âme, emplit son cœur, de ciel bizarre et d'océan glauque et berceur, et de cette humble ville et de ces paysages où les bateaux traînaient des senteurs de voyage. Fabuleux, et longtemps inquiète, attendit au bord des eaux quelqu'un de grave et de hardi, comme un roi qui viendrait du loin profond vers elle. Et cette enfance est morte ici, par les fidèles, sans avoir jamais vu le grand vaisseau venir. Mais, puisque maintenant cet avenir se lève, voici que le réel répare et vient tenir la promesse que fit à l'enfance le rêve. Sérénité. Que les passés, gonflés de sanglots insolites, meurent en nous, mon âme, avec le souvenir d'avoir fait déborder nos larmes d'Héraclite sur l'angoisse de vivre et l'horreur de mourir. Nous revenons parmi les êtres et les choses, les pieds au même sol, la tête aux mêmes cieux, regarder l'existence avec nos deux grands yeux, mais le bonheur au doigt comme un bouquet de roses. Et les prés où rôdaient nos pas tristes, la mer où ruisselaient nos cils sur les vagues salées, les bois torts figurant nos mains inconsolées, la ville édifiant notre rêve en sa chair. Toute voix où passe à notre âpre solitude, nous rouvre et ses tournants d'où l'on voit l'horizon. Cathédrales et tours repartent pour l'altitude. Voici la mer, les bois, les fleurs, la fenaison. Mon âme, remettons nos pieds aux mêmes traces, et nos pas d'aujourd'hui remplaceront ceux d'hier. Que dans notre poitrine éclate un hymne fier. Chantons. Voici la route où nous fûmes si las. Le timbre de mon âme est mineur comme toute. Âme du Nord nourrie à l'étrange repas, des brumes, des soleils qui ne réchauffent pas, et des horizons gris au bout de chaque route. Mais je saurais chanter notre beau paradis, et jouer avec ce timbre et sa mélancolie, tout aussi clairement qu'au bruit de leur folie, fifres et tambourins des expansifs midis. Ton cœur intact. Ton cœur intact, plus frais qu'un fruit encore à l'arbre, s'est offert pour tenter la morsure de marbre de mes cruelles dents prêtes à saccager. Mais j'ai reçu le don, et, tremblant de songer que sa beauté mourrait du péché de ma bouche, j'ai respecté ce fruit qu'il ne faut pas qu'on touche.
toute ma sourde intimité, d'ombre, de deuil et de mystère, d'horreur et de complexité, a fui, pour quelque étrange et douloureuse sphère, ton incompatible âme claire. Mais toute ma bonne santé se trempe au bain de ta clarté, comme un corps vigoureux se trempe dans l'eau claire. L'empreinte. J'ouvrirai grand mes yeux d'abîme dans tes yeux, pour que le regard noir reste dans ta pensée, ainsi qu'une clarté vive, longtemps fixée, inscrit dans notre vue un halo lumineux. Je laisserai dormir ma tempe chevelue, au creux de ton épaule offerte, lourdement, afin que son ampleur garde éternellement la place qui creuse la tête de l'élu. Je chanterai pour toi la chanson de ma voix, dont ton âme chérit les rires et les prône, afin qu'en ton ouïe attentive, elle trône de tous ces grelots d'or et de tous ces hautbois. Je mettrai mon empreinte en toi, pour que tes paumes ne souhaitent plus rien que ma captation, pour que ton cœur, remayant son ambition, se sente débordé de Dieu et de royaume. L'échange. Je prendrai sur mon cœur gonflé d'expérience ta tête de candeur et d'orgueil triomphant, et je te bercerai comme un petit enfant, toi qui n'as pas connu l'horreur de la souffrance. Nous pouvons échanger nos passés différents. Viens, tu me sentiras vieille comme une mère, à scruter les longs jours de ma jeunesse amère, dans ces yeux que la vie a fait ouvrir si grands. Moi qui peux sangloter des mots inexplicables, toi qui peux éclater du rire des petits, nous sentirons, heureux, solennels et blottis, tomber sur nous la paix des heures délectables. Et sans doute que peu de forte dureté me viendra de ton âme impétueuse et neuve, et que tes durs instincts s'apaiseront au fleuve de ma mélancolique et grave aménité. J'aime songer aux mains de mon âme, filant à l'aveugle, en ces temps de mon passé, lent, ouvrage où s'accomplit la capture inouïe de ton cœur, oiseau lourd de roues épanoui, et que sans réseau d'or retienne à jamais. Quand ce que je pleurais, quand ce que j'aimais, le trouble, la beauté, le doute et ses batailles, toute l'inquiétude, aux minutes, aux mailles, dans l'enchevêtrement inexpliqué des jours, ainsi parachevait, en ces tours et détours, l'ample filet de charme et d'âpre sapience, où se devait un soir prendre ta violence. L'écume est morte.
l'écume est morte. L'algue est un beau ruban clair, envolé. La rondeur des pieuvres lumineuses ne luit plus son opale au cœur des vagues creuses. Pourquoi te lèves-tu, fantôme de la mer? Je n'ai plus le manteau pesant à mes épaules, où venait palpiter ton souffle haletant. Je ne sais plus le pas de celle qui attend, toujours, les yeux plongés au mystère des pôles. Ma bouche n'aurait plus le cri des abandons, et cette soif qui veut s'abreuver d'altitude, ni mon cœur, pris d'orgueil sombre et de solitude, la liberté hirsute et dure des chardons. Je ne comprendrai plus la douleur des marées, seul et sauvagement, le long du flot natal. Je ne t'offrirai plus l'holocauste mental, au spectre de mon geste aux mains désespérées. Car, malgré le passé profond que je te dois, si tu ressurgissais des vagues éternelles, où j'ai cru te noyer une suprême fois, je te submergerai au fond de deux prunelles. Ô toi, naissance, sœur jumelle de la mort, race obscure dans notre geste confiné, deviendrons-nous, en assistant ton sourd effort, complices du vouloir d'où sort la destinée? Je n'accepterai pas mon humanité d'animal, où l'esprit n'est point ta magie noire. Ton égoïste événement dans notre histoire, je le repousse avec toute ma charité. Loin de moi donc le fait de ton œuvre incertaine, que puisse les vies oublier l'œuf caché, ou couvraille ainsi qu'un monstrueux péché. Dans mes flancs, malgré moi, l'horreur d'une âme humaine. Notre orgueil amour est comme un lit fleuri. Et si l'envie obliquée sournoise nous frôle, simplement je mettrai mon front sur ton épaule, pour ne pas défaillir de ce souffle pourri. La haine, ainsi, se fait vainement assassine. Nous sourions devant son effort impuissant, fort de notre clarté de couple éblouissant, vigoureux et loyal comme une pierre fine. Car, loin de la cohue au coudoiement peu sûr, notre âme se nourrit de l'air des hautes sphères, dans un silence grave, et rythmique et si pur, que l'on n'y entend pas le sifflet des vipères. Le fleuve. Notre amour grave et pur a vogué sur le fleuve, et la main dans la main par des soirs descendus, au lent rythme de l'eau, colère que la meuve, le labour des bateaux avant sur aigu. Nos yeux ont contemplé l'eau sombre, approfondie, par des reflets tordant leurs durables éclairs, et les horizons pleins de l'âpre tragédie, des couchers empourprant les villes et les mers. Et la cité sur l'eau penchait, surabondante, ses quartiers noirs grouillant de labeur et d'horreur, et d'où montait, ainsi que tel un rêve de Dante,
un cri désespéré vers notre cher bonheur. Ne plus traverser cette misère humaine, ni être plus tous deux follement contrastés, mais connaître la barque improbable qui mène, en pleine fable, au cœur d'exultantes cités. N'avoir plus dans le cœur la grande inquiétude, quand d'autres sont si mal, de nous sentir si bien, d'entendre geindre autour de notre solitude la souffrance du monde et de n'y pouvoir rien. Cher, presse-moi bien contre ton âme claire, que je n'écoute pas, que je n'entende pas, pour que les taux doux et forts de tes deux bras étouffent en moi l'horreur de savoir la misère. Le bon vaisseau. Notre maison est un grand vaisseau dont la proue se tourne vers la ville éparse à l'horizon. La ville, avec un bruit de vagues qui s'ébroue, crie toute sa folie, toute sa raison. Et nous, parle parfois et la gorge serrée, nous l'écoutons monter ces tragiques marées. Mais nous sommes heureux et nous nous sentons forts, car notre maison est un vaisseau dans le port, un bon vaisseau tranquille et sûr de sa charpente, que n'atteindront jamais les vagues violentes